Ba, ba, twtwi phano khupui mano. Cha twtwi to khupuio no khupuio. Twtwi phano khupuio. Ba, ba, tamo gas cylinder hai sing sing ble nwng ba. Bajini yakni muya wanduru, bachai chariya da ano, chariya de ano bachai. Pa, pa, nwng bai bo pairaliya. Chwng nogo tongo jao, tongo jao, amtwi mamang. Ano kisa phano chubai mana bwle. Nwng bai bo kaijagwi sa hamliya. Sa londi wngkha bo. Are kam se khaiya wngkha bo londi sinai bwle. Tama? Kuniyo. बड़ा हरामी हो बेटा। Babu, amdra kunu sana bahai da. Phaidi babu. Phaina ya, ta sabi. No. Em bo phaikang kila ang nokni phano se kharwi thangnai kha ang. Babu. Iko nogo se joto sori hamlaiya. Tabuk ta phaigo di hingkai. रुको जरा, सबर। Sai rikha, ni babu no. Sai rikha. Ani babu. खत्म। Bye bye, tata, good bye. 1 hour later. Tongadi. Ani bwsai, ani Krishna, ani Narayan. Tang amtwi kharima thangba, ano yakarwi. Acha, kaijakmani aswk bosor wngkha. Nwng obo hai khe nini rup nukya kho ang. Suwa suwa sari tamo. O kunu bai tongya da, bo rinai kwtal kwtal twi hai khe pung khe ang kaisa rinai set naithokjak sukha. My God! Wow! O, ang mairok sok khuiliya do. Ba, ekdin bai 10 jon like. Ba, 10ta like mantijak. 10ta like to thik no. 10 jonani bisingo masa bwrwi love react rwnai. Obo sabo? ए, उठा ले रे देवा, उठा ले रे। Yo damra bo, agini bo kaijak phuru photo shooter hinma no bui agi. Sir, photo se bujak agi. Ano international photographer hinma agi. Hingke ano twlang na photo shoot o. Ma phunuk sinai tangka nono bo. A few moments later. Obo nini professional photographer. Nwng bai bo kisa phano nungjakliya.